Ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Шупашкарти вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗнчен кӑшӑллӑ чиртен сипленнӗ 43 ҫулти хӗрарӑм тухса тарнӑ. Шырав ушкӑнӗ йӗркерен пӑрӑнакана темиҫе сехетренех хулари тӗп пасар чарӑну ҫывӑхӗнче асӑрханӑ. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак хӗрарӑм малтан та пӗрре мар саккуна пӑснӑшӑн административлӑ явап тытнӑ. Санитарипе эпидемиологи йӗркисенчен пӑрӑннӑшӑн халӗ Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 236-мӗш статйин пӗрремӗш пайӗпе ӗҫ пуҫарнӑ. Ку статьяра пӑхса хӑварнӑ тӑрӑх, айӑплине 700 000 тенкӗ таран штрафлама е 2 ҫул таран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ.